көтә. Концерт ҡуяйыҡ. Ниндәй беләҙек булды ул, Арыҫлан ағай? Туҡтағыҙ әле, был был ниндәйҙер хата. Ярай, мине Айгөл көтә. Туҡтап тор әле, һөйләшеп бөтмәнек бит. Нимә һөйләшергә? Юлсы юлда булырға тейеш өләсәйем. Ә беҙ? Нимә беҙ? Әсәм көнө-төнө ике эштә. Беҙҙе ашата, кейендерә. Айгөлгә дарыуға аҡса эшләй. Ә минең уйымда нимә? Йыр, төркөм. Гөлсәр, һин нишләп өндәшмәйһең? Үҙебеҙ бирешмә тигән исем һайлап алдыҡ, ә үҙебеҙ тәүге ел өрөү менән бөгөлөп төштөк. Миңә Руслан Хәбибрахманович та йәл. Ғүмерең буйы йыйған мөлкәтеңде тартып алһындар әле. Бирешмәҫ ул. Үҙе әйтте бит судлашам сине. Ә беҙ нишләп сигенәбеҙ? Уйлашайыҡ, ашыҡмайыҡ. Шунан, Сьюзан, сигенәбеҙме? Алғамы? Халыҡ Сьюзан алға тине. Ярай, мине Мәхмәй көтә. О, атай яҙа. Сос, әсәй ҡайта, аҙыҡ-түлек алырға, йыйыштырырға. Хуш азатлыҡ. Мине Айгөл көтә. Мине атай көтә. Мине Мәхмәй көтә. Ә мине бер кем дә көтмәй. Нағимйән? Ике сәғәт көтөп торам һине, Гөлгенә. Нишләп инмәй тораһың? Фатир номерыңды онотҡанмын. Әйҙә, мин һиңә ярҙам итәм. Кем ул? Тауышы Гөлсәр кеүек кенә. Исеме лә Гөлсәр уның. Ярай, әйҙә инәйек, сәй эсеп алайыҡ. Һөйләп ебәр, ауылда хәлдәр нисек? Барыһы ла яҡшы. Өләсәй ни хәлдә? Өләсәй һәйбәт, күп итеп сәләм әйт. Нимә булды был? Гөбөргәйелеңдең остеопения, Д3 һәм кальций етешмәй. Һиңә үҙеңә етешмәй. Йырып сығырмын тип ышанам. Еңеп сығырға кәрәк, Руслан. Балалар күңеле кителде, шуға эс боша. Һыуынып ҡуймаһалар ярар ҙа. Гөлсәр. Һаумығыҙ. Һаумы, балам? Ә ниңә кәйефең юҡ? Ни булды? Ә дуҫтарың ҡайҙа? Һәр беребеҙ үҙ донъяһына сумды. Бирештек шикелле. Төшөнкөлөккә бирелмә, ҡыҙым. Гөлгенә менән һеҙ ныҡ булһағыҙ, малайҙар ҙа сигенмәҫ. Ир егеттәрҙе бөйөк эштәргә ҡатын-ҡыҙ этәргән. Элек-электән шулай булған ул, ҡыҙым. Ҡыҙҙарҙың тәңкә саңында тарих тауышы ул. Ете ҡыҙҙы бейегәндә, һылыу башҡорт ҡыҙҙары, күҙҙәре сағыла хатта. Ҡараштарын ергә төбәп, Аҡҡош кеүек киләләр. Берҙә генә күҙ һирпһәләр, Йөрәктәрҙе теләләр. Намыҫ һаҡлап һыуға батҡан Ҡыҙҙар килә алдыма. Тарихтары мәңге йәшәр, Һиҫкәндереп халҡымды. Ҡуш йөрәкле ете ҡыҙҙың исемдәре ҡалмаған, Бейеүҙәре барыһының күңелдәрен ялмаған. Ҡуш йөрәкле ете ҡыҙҙың толомдарын ел тарта, Бейеүҙәрен күргән һайын һоҡланыуҙарым арта. Намыҫ һаҡлап һыуға батҡан ҡыҙҙар килә алдыма. Тарихтары мәңге йәшәр, Һиҫкәндереп халҡымды. Намыҫ һаҡлап һыуға батҡан ҡыҙҙар килә алдыма. Тарихтары мәңге йәшәр, Һиҫкәндереп халҡымды. Рәхмәт, һау булығыҙ. Хыялды үлтереү бер ни тормай. Һин дә бит бөйөк рәссам булырға тейеш кеше инең. Мин әле лә бер аҙ һыҙғылаштырам ул. Ысынлапмы? Мәликә, ғәфү ит. Миңә ашығыс китергә кәрәк. Һине оҙатып ҡуя алмайым. Аһа. Һау бул. Лучше кофе. Абдрахманович, минеке уйламайым. Тыпырсынса был беҙгә үк кәрәк. Документтар бар. Мына акт, договор, счет. Ҡара, подпись абзы ҡуйылған. Күҙеңде кейеп ҡара. Әйбәттә. Заман һеҙгә ҡарағанда шәберәк булып сыҡты. Унда шаярырға килмәнем. Борсолмай ғына. Беләһеҙме нимә, егеттәр? Мин хәҙер ҡурҡыуҙан үткәнмен. Мине ҡурҡытып булмай. Аңлашылды, абзый. Ошо сумманы үҙ өҫтөгөҙгә алмаһағыҙ, абзый, үҙегеҙгә алып киләгеҙ. Аңланығыҙмы, юҡмы? Аңланығыҙмы, юҡмы? Абрахманыч, беҙ ике ҡабатламайбыҙ. Енәйет. Ой! Нимә эшләйек? Извините, пожалуйста, извините. Барҙа, бул. Нимә булды ул был? Ҡотҡарыу операция. Бына ҡара. Белеп ҡалһалар. Ә ҡайҙа һоҡланыу? О, Хәйҙәр, һин герой. Ҡайҙа ундай һүҙҙәр? Бала саға һин, Хәйҙәр. Нимә? Танауым төшкән, ағай. Юҡ, нишләп? Яуап яҙмаймы ни? Кем? Гөл, Гөлгенә апай инде. Һинең берәй белмәгән нәмәң бармы ул, бәләкәс? Бар. Ни өсөн торна тәпәй алып килә? Йә күгәрсен, турғай түгел. Так. Һинең торнаң компасын юғалтҡан, шуға аҙашҡан. Тик Тик мин өмөтөмдө маяк менән яҡтыртһам, торна мине күреп табасаҡ. Әй, шулай. Ағай, бармаҡтарым һыҙлай. Һыҙлағас ниңә, ниңә булашаһың шул менән? Булышам. Ҡулға гимнастика кәрәк. Тик туҡтаһаң, ҡулдар ҡата. Көслө һин, Айгөл. Матур, аҡыллы, көслө. Беҙгә лә шул етмәй. Руслан Хабибрахманович, һаумыһығыҙ. Бына теге документ. Был нисек һиңә килеп эләкте? Мин уны йәшерҙем. Молодец. Ә видео бында? Видеоһы ла бармы ни? Эйе. Молодец. Ҡара әле. Ҡара әле. Сая егет булып сыҡтың. Мине бит бик күп аҡса урлауҙа ғәйепләнеләр. Миллионмы? Йөҙәр миллион. Ә минең ҡулым да намыҫым да таҙа. Былай булғас, хәҙер беҙ уларға бирешмәйбеҙ. Рәхмәт. Мине ҡораллы иттең. Беҙ ҙә бирешмәҫбеҙ. Килдек. Бублик бик канәгать. Рәхмәт. Бублик. Рәхмәт. Рәхмәт. Сәлам. Сәлам. Мин монда консультациягә доктор Сәлимовка. Ә, һин хирург булаһыңмы? Почти ветеринар. Нәмә ветеринар? Мин ветеринар булам. Тукта, доктор Сәлимов хирург, нейрохирург. Кеше врачы бит. Кеше ни, мал ни шул. Икеһе лә бер ни инде. Қалай ҡыҙыҡ фекер йөрөтәһең. Ярай, хуш. Ә, һин иртәгә киләһеңме? Әйҙә осрашайыҡ. Ҡалай өлгөр егет. Гөлгенә менән ҡосаҡлаша, мине свиданиеға саҡыра. Юҡ та, Гөлгенә минең һеңлем бит. Уның атаһының ҡустыһы, ҡустыһының өләсәһенең ике туған һеңлеһенең Дәрес башлана. Доктор Сәлимов һуңлағанды яратмай. Шулай итеп, киске ултырышты башлайбыҙ. Алдыбыҙға ҡуйған маҡсатыбыҙҙан баш тартабыҙмы, юҡмы? Хыялыбыҙҙы үлтерәбеҙме, юҡмы? Гөлгенә, ҡыланма. Мин маҡсаттан баш тартмаҫҡа тием. Сигенһәк, Айгөлдөң күҙенә нисек ҡарайым? Ә миңә Руслан Хәбибрахманович һабаҡ бирҙе. Бирешмәҫкә, эште дауам итергә. Тиҙлекте икеләтә арттырырға. Ваҡыт һанаулы ҡалды. М, ваҡытты һанап тормайбыҙ, иптәш хисапмән. Ә Гәлсәр нимә ти? Трактат о болезнях животных Абу Али ибн Сины внес большой вклад в мировую культуру. Кем айҙыҡы ҡалған? Ишек төбөндә туҡтауһыҙ шылтырай. Минеке. Алло, Слушай, ә минең накладка сыҡты. Понимаешь? Заказдар муйындан. Отказ һуғырға ярамай. Упустишь и не поймаешь. Йәйләүгә барып, яйлап ҡына йырлап ҡайтығыҙ. Аҡса... Улар минең менән рассчитались. Карточкаң бармы? Үҙем һиңә бирермен, окей? Персонально водила, крутой тачка менән рәхәтләнеп барып йырлап ҡайтағыҙ, бик шәп булыр ине. Айы. Звезда булып ҡайтығыҙ, окей? Кем ул? Теге йондоҙмо әллә? Нимә ти? Гөлгенә, был кем? Мин һине таныштырманыммы ни? Таныш булығыҙ, был минең ағайым Нәғимйән. Иҫке Кәкре мәктәбен шыр бишлегә бөтөрөп, аграр университетына уҡырға килде ул. Буласаҡ ветеринар. Донер була. Гәлсәр, ҡайтыр кәрәк. Сәғәт 11-нсе китте. Алло, Сәй. Әйе, мин Гөлгенәлә. Хәҙер ҡайтам. Юҡ, ҡараңғы төшмәне әле. Борсолма. 11-гә сығып ҡайтыр кәрәк. Ату тағын. Гәлсәр, мин оҙатып ҡуям. Гәлсәрҙе беҙ үҙебеҙ оҙатып ҡуйырбыҙ. Ә һин эс ҡарыныңды ятла, ветеринар. Нимә тинең, ҡабатла әле.